Die gscheite Neistadter vun Karl Räder. Im Pälzer Land, do sin die Leit net nor froh, sie sin ach gscheit. Am gscheitste vun de Pälzer Art sin die vun Neistadt an der Haardt. Net fer umsunscht, do sagt mer als zu Neistadt, Perle vun de Palz. In Minche hot mer gar gemeldt, es wär de Nawwel vun de Welt. Kurzum, dort gibt's seit alter Zeit vum Pälzer Land die hellste Leit. So war im Krieg, im Dreißigjährige, wo alles war sei Lewe ledig, ach Neistadt bsetzt vum bese Feind, un alles hot vor Angscht gegreint. Die Feinde hen Pälzer Wei geblose, sin rumgedorkelt in de Stroße un hen gejuckst un waren voll gsoffe un sin de Mädcher nochgeloffe. Denn in Neistadt waren in alter Zeit die Mädcher schun so schä wie heit. Un wie's so zugeht, korz un gut, 's hot Zores gewwe, Hieb un Blut, un moins druff liegt dot un blass en Landsknecht in de Metzgergass. Wer war's? Wer hot en dotgestoch? Wenn mer verheer, der hot geloche. Die Bürgerschaft, die soll's jetzt büße, sie leien em Kommandant zu Füße. 'S hot nix genitzt, 's hot nix gebatt, 's muss eener sterwe vun de Stadt. Der Allergscheitscht, 's is kaum zu denke, der soll devor am Galge hänge. Der muss die Mordtat jetzt entgelde un moie frieh muss er sich melde. De Galge, der steht schun erhöht am Markt, wo jetzt de Brunne steht. Im Rothaus war's ne net geheier. Do war en gute Rot jetzt deier. O schwere Not, o mei, o mei, de Allergscheitscht wollt kenner sei. In alle Heiser die Nacht devor, do schloft ken Bürger uf seim Ohr. Vun Not un Todesangscht gepeitscht, hot jeder Angscht, er wär de Gscheitscht. Un jedi Fra, die sagt fer sich zum Mann: „Brenn durch, sie henken dich.“ Korz, in dere Nacht vum ganze Ort sin alle Männer heimlich fort, weil jeder e Angscht ghat hot, er wär de Gscheitschte vun de Stadt. In Neistadt Haardt sin heit die Leit so gscheit noch wie in alter Zeit.